Chciałbym Państwa bardzo serdecznie powitać w pierwszym programie z cyklu Poetycki Koncert Życzeń, który właściwie zmienia w tej chwili już swoją formułę i zamienia się w poetycką listę przebojów Kameny. Na dziś mamy gotowych 18 klipów, które za chwilę Państwu odczytamy i przypomnimy, żebyście mogli sobie je zobaczyć i wybrać swoje ulubione, a potem przesłać do nas głosy. Natomiast zachęcamy również wszystkich, abyście samodzielnie spróbowali stworzyć klip i wysłać go do nas. Albo chociaż nagranie audio, tak? A my postaramy się przygotować do niego jakiś obrazek, aby ta nasza lista mogła się rozwijać, tak? Chcemy co miesiąc pokazywać nowe propozycje, które będą automatycznie dołączane do naszego programu. Prosimy, aby te filmiki, które będziecie Państwo przygotowywać, no, były w miarę rozsądnej długości, tak? Czyli optymalne byłoby 3 minuty, no jeżeli nam wyjdzie troszeczkę więcej, to oczywiście nie będziemy tutaj w tym temacie optować. Zasada głosowania będzie taka, wysyłamy SMS-a z od następującej treści. Ponieważ jest to poetycka lista przebojów, będziemy wpisywać w treści SMS-a skrót PLP i podawać numery klipu. Numery klipów zaraz Państwu będę przypominać i będziemy sobie te filmy po kolei oglądać, żebyście mieli Państwo wgląd w to, czym już na dzień dzisiejszy dysponujemy. Zaczynamy prezentację utworów. Pierwszym klipem jest klip, którego wiersz, którego autorem jest Stanisław Andrzej Świedziński o tytule Zima. Zapraszamy do obejrzenia. Pojaśniało dookoła. Niebo biel odbija, nawet gdy oko nocą pokonuje ciemność. Jakby nagle czerń z bielą uznały wzajemność, jakby odwieczna sprzeczność stała się niczyja. A to tylko śnieg pruszy, upragniony śnieżek i odmienia kolory, smutki i humory, tworzy nowe figury, nowe kreśli wzory, namawia, by nie wracać do utartych ścieżek. Więc nie dajmy się prosić, znajdźmy nowe drogi, ulepmy z trosk ostatnich wielkiego bałwana, śnieżnego orła z marzeń odciśnijmy z rana. Wtedy poczwórne siły dadzą stare bogi, które przez nową wiarę zbyto poza progi, a którym tajemniczość aury dobrze znana. Numerem drugim oznaczony jest klip, którego autorką jest Lyubov Svilidienko, a tytuł wiersza to Walc Miłości. Przypominam, SMS o treści PLP2. Szukam w Twoich oczach, pytam słońca, wiatru, gdzie odnaleźć słowa, gdzie odnaleźć pienia, by porwać Cię na oczach szalonego światu i skryć w porannej rosy chłodnych odurzeniach. Spójrz, to ja, szukałeś mnie przez długie lata, zrozumiałam i do Ciebie przyszłam teraz. Nie rezygnuj, kiedy szczęście chwilę splata i paproci dumny kwiat płatki rozwiera.
Gdy kukułka wykokuje naszą radość, ziemia niebu błękitnemu gniazdko mości, nasze razem to największy skarb na ziemi, a nad ziemią nasz wiosenny walc miłości. Numer trzeci na naszej liście otrzymał wiersz Marty Ziętala Witaj, to znowu ja. Jeżeli ktoś chciałby oddać na niego głos, SMS o treści PLP3. Witaj, to znów ja. Ujawniam się w literach. Mam nadzieję, że przeczytasz z przyjemnością mój kolejny wierszopis. Dzięki Tobie tutaj jestem. Ty chcesz poznawać moje myśli, poznać lepiej mój charakter, chcesz odnaleźć cząstkę siebie, utożsamić się z mym słowem. Uciec choć na chwilę od codziennych obowiązków, złapać za rękę marzenie i dotknąć w przelocie refleksję, poczuć radość w szyku zdania i odszukać wsparcie w ciepłych zwrotach prosto z serca i otrzeć łezkę, gdy opiszę znajome i bliskie Ci zdarzenie, za którym tęsknisz czasem w nostalgicznej retrospekcji. Inspiracji mi nie braknie, jeśli wiem, że jesteś ze mną. Ta kolaboracja niech trwa, moja oddana czytelniczko i oddany czytelniku. Zatem do następnego wierszopisu. Wiem, że będziesz, dlatego mam karteczkę zapisaną aż po same rogi. Z numerem czwartym wiersz Marka Kubickiego Krakowska zagadka. Skąd się pojawia księżyc? Niedowiarkom to powiem, ktoś go chyłkiem zawiesza każdej nocy w Krakowie. Na wieży zegarowej, na czubeńku iglicy, żebyś mógł go zobaczyć, choćby w samej stolicy. Kto to robi? Zapytasz. Dziś już nikt nie pamięta. W zaufaniu słyszałem, że to skrzaty, bożanta. Ludek ponoć pogodny i przyjazny dla ludzi. Cudów wiele sprawiają, nim ze snu się wybudzisz. A gdzie żyją bożęta? Mówią, że w każdym domu i zawzięcie pracują. Tyle, że pokryją mu. Na ich ślad trudno trafić. Berżeretki śpiewają, ale przed ludzkim wzrokiem skrzętnie się ukrywają. Więc gdy znowu zobaczysz
zamek w księżyc ubrany. Wspomnij sobie, Bożęta, świat cudami usłany. Z numerem 5 startuje w naszej liście przebojów pani Ewa Małolepsza i jej wiersz pod tytułem Marzenia. Bo gdyby tak sięgnąć do gwiazd, sam sobie zrobić frajdę i być tym wielkim poetą raz, zapisać nie jedną kartę, pisać wytrwale nie jeden tom i szczycić się nim wielce, nawiedzać każdy polski dom, zachwycać wszystkich sercem. Miano poety pociąga mnie. Chciałoby się pisać wspaniale, słuchaczy talentem zachwycać, ażeby być ich idolem. Numer 6 otrzymał wiersz Adama Żukiewicza, naszego nowego kolegi w Kamenie, pod tytułem Zamykam oczy. Zamykam oczy i wracam do chwili tych naprawdę przyjemnych. Budzą się zmysły chwili obecnej, czekam tylko na pozytywną nutę. Nie szukam słomianych słów. Może o tym nie wiesz? Może o tym nie wiesz? Chcieliśmy posiąść cały świat, jedyną granicą było niebo. Wtedy świat należał do nas. Tak, ty i ja i cały świat. Wtedy świat należał do nas. Chcieliśmy posiąść cały świat. O, tak. Zamykam oczy. Myśli zabierają mnie w inny wymiar. Chciałbym wrócić i dokończyć to, co zacząłem. Choć nie wiem, czy to możliwe. Nie wiem, do czego to prowadzi. Gdy latarnie rozświetlają ulice, wszyscy mijają się obojętnie. Czasem trzeba coś zmienić, żeby się nie pogrążyć. Budzę się. Nad czym tak poważnie się zastanawiasz? Przejrzyj na oczy. Przyjdź i odmień moje krwawe serce. Zmień mgliste myśli w rzeczywistość. Chodźmy posiąść cały świat aż po niebo. Jedyną granicą jesteśmy ty i ja. Gdy czas ucieka jak źródło wody, jutro może być już za późno. Miłość to nie labirynt. Wszystko ma swój sens. Wszystko ma swój sens. Wszystko ma swój sens. Numerem 7 kolejny wiersz Marka Kubickiego Łódź, mój dom. Zamyśliłem się moją łodzią ukochaną, taką dziwnie spokojną, pulsującą ciszą, w szarych tynkach kamienic deszczem zapłakaną. Piękną,
że żadne słowa tego nie opiszą. Choć twej dawnej świetności zamarły fabryki, echem przeszłego czasu wrzeciona ustaną, nim wymarzę z pamięci harce i wybryki, ty ostoją mi jesteś, ziemią obiecaną. Tu są moje korzenie, tu serca porywy, tu stłuczone kolana, tu szczęśliwie rosłem. I nie jest twym symbolem jednorożec krzywy, lecz na polu czerwonym złota łódka z wiosłem. Z numerem 8 witamy w naszej poetyckiej liście przebojów wiersz pani Jolanty Wołosińskiej pod tytułem Słońce, co radość niesie. Czasem budzi mnie dzień ponury. Wstać do pracy się nie chce. Widok za oknem jest bury, bo nie oświetla go słońce. Cóż, budzę słonko w mej duszy. Proszę, aby świeciło. Ono serce do życia poruszy, by żwawiej w ten dzień zabiło. Zawsze mam ciepła trochę na zapas, żeby go użyć w potrzebie. Dzielę z bliźnimi się nieraz, aby się czuli jak w niebie. Numer 9 na naszej liście otrzymał wiersz Adama Żukiewicza Cień spadających gwiazd. Co zrobić, gdy otaczają nas wątpliwości? Gdy jest więcej pytań niż odpowiedzi. Czasem myślę o lepszych chwilach i dniach, chociaż czasem wątpię, czy przyjdą, czy nadejdą. Choć czekam, aż się to odmieni. Chciałbym ujrzeć cień spadających gwiazd na własne oczy i pozostać tu aż po wieczność, nie liczyć na żadne zrozumienie tu i w tej chwili. Chciałbym chwycić koniuszkami palców sen, który jeszcze nie nadszedł, który coś ze sobą przyniesie. Nie wiem, czy można to zrozumieć od teraz, na zawsze aż po wieki. Chciałbym ujrzeć cień spadających gwiazd na własne oczy i pozostać tu aż po wieczność. Nie liczyć na żadne zrozumienie tu i w tej chwili. W chwili, gdy myślisz, że już nie wstaniesz, a mimo przeciwności losu podnosisz się, dajesz do zrozumienia, że to nie koniec. Boże, proszę, nie opuszczaj mnie w tej chwili. Chciałbym ujrzeć cień spadających gwiazd na własne oczy i pozostać tu aż po wieczność, nie licząc na żadne zrozumienie tu i w tej chwili. Gdy strach ściska i rozsadza me serce, lęk przyszłości paraliżuje nasz sen. A w chwili, gdy wiatr porywa włosy, proszę, chwyć mą dłoń. W cieniu spadających gwiazd zobacz, jesteśmy tu, pomiędzy naszym a tamtym światem. Numer 10 otrzymał wiersz pani Jolanty Nieśkiewicz pod tytułem Jutra. Każde jutro kiedyś przyjdzie. Jak nie jutro, to za tydzień. Może nawet i za miesiąc. Czasem jutra się nie spieszą. Idą słowem, obietnicą, a gdy już przychodzą, milczą.
mijają mnie obojętnie, a przecież miało być pięknie. Dzisiaj jest mi trochę smutno, lecz jutro znów będzie jutro. Dzień płynie tęskną rzeką, znów na jutro jakieś czekam. Jutro ma zbyt wiele znaczeń, nie wiem, kiedy cię zobaczę. Tłucze się kolejne lustro, zawsze będzie jakieś jutro. Numerem 11 w naszej poetyckiej liście przebojów został oznaczony wiersz Marka Kubickiego pod tytułem Viva la Donna. Kobieto, muzo, któż ciebie uczynił zwiewną i czystą także od stuleci? Z lirą erato, miłością natchnieni, do twoich wdzięków wzdychają poeci. Ty, co uśmiechem umajasz ogrody, jesteś jutrzenką skołatanej duszy. Gwiazdo zaranna, wśród życia udręki, największy opór niewinnością skruszysz. Jak cię nie wielbić, jak nie adorować, jak wydrzeć z pieśni tylu pisarczyków? Różne to trudy, bom cię umiłował i pieśnią sławię, chociaż bez wyników. Z numerem 12, debiut w naszej nowej audycji, pani Ewa Janowska i wiersz pod tytułem Maj. Maj poszedł w zieleń. Deszczem okrasił grządki, rabaty i krzaki. Kwitną azalie, mokną konwalie, zaczerwieniły się maki. Różowe serduszka zawisły w rzędzie ponad modrymi niezabudkami, a wyżej magnolia, jak cudny świecznik, błyszczy różu pąkami. Zaczarowany ogród, jak bujny Eden, ptaków śpiewem woła nas, mami, i tamaryszka, różowa chmura, zawisła nam nad głowami. Trzynasta propozycja, mamy nadzieję, że nie pechowa, to wiersz Marka Kubickiego Senne Notturno. Niebo nad wyraz dziś łaskawe, niedosmutnione krople gubi. Obróg chodnika deszczem plaszcze i w sennym rytmie pluskw hołubi. Miękki arpeggio trwa przez chwilę koloraturą deszczofonu i w zasłuchaniu nie zamiera, bo ma w zanadrzu wiele tonów. Kiedy stakatem swym się znudzi, zatęczy niebo chwilę krótką. Mokrym barankiem pozostanie
nad moim miastem w herbie łódką. Numer 14 na naszej liście otrzymał wiersz pani Krystyny Stelmaszczyk pod tytułem Uwolnić nutki. We mnie jest jeszcze ukryta piosenka, niewyśpiewana tak całkiem do końca. Czasem to lekka, tańcząca panienka jest szczęściem, radością, promieniem słońca. Żywe w niej nutki ciągle czekają, by uwolnione ruszyły w świat. Niechże wolności także zaznają. Wreszcie rozkwitną jak wiosenny kwiat. Jak długo tłumić ją jeszcze będę, chociaż do pełnej rwie się wolności, kiedy te więzy z nią wreszcie zerwę. Przecież jest żywa i pragnie miłości. Będzie szczęśliwa, da szczęście innym i nową gwiazdą na niebie zabłyśnie. Czas ją uwolnić, by nie czuć się winnym. Niech się wolnością swoją zachłyśnie. Wierzę, że kiedyś do mnie powróci, pełna miłości, ze szczęścia bagażem. Będzie wesoła, nie będzie się smucić. Znów pełna będzie miłości i wrażeń. Piętnasta propozycja w naszej poetyckiej liście przebojów to wiersz pani Jolanty Miśkiewicz Szklany pantofelek. Bardzo wiele drewna było w mieście i w okolicy, a że ceny były niskie, więc zjawili się hutnicy. W XVIII wieku huta w Ludźmierzu już działała i szklane pantofelki masowo odlewała. Potem w kolonii Hojny, na dzisiejszej Dąbrowie, a także w Radogoszczu, hut stanęło mrowie. W hucie Jagodnica szklana wróżka mieszkała, która odlane pantofle królewną rozdawała. Na pewno Kopciuszek był złodzi, moja miła dziadko, bo tu o szklany pantofelek było bardzo łatwo. Szesnasta propozycja to wiersz Marka Kubickiego Koniec lata. Jesień kradnie barwy bursztynom i zmęczonym liściom rozdaje. Zapewne widziałeś ją w mieście. Jechała czerwonym tramwajem. Gdzieniegdzie aleje przyszroni, złote włosy z rudymi splata. Opętana swoją muzyką stroi struny babiego lata.
melancholię w szklance zaparza, dojrzałe owoce z drzew strąca. Kapeluszem mroku nakrywa coraz krótsze godziny słońca. Smutnym deszczem dzwoni o szyby, karminem oraz złotem gorę. Wespół z wiatrem parki posprząta. Przegoniła lato nie w porę. Numerem 17 na naszej poetyckiej liście przebojów oznaczony został wiersz pani Elżbiety Kudajczyk pod tytułem Przedwiośnie. Już wybudza się z zimowego snu las napęczniały łąkami przedwiośnia. Wznosi ramiona, nabiera tchu, sięga wysoko, wyżej, do słońca. Śnieg jeszcze leży w zaułkach lasu, a oczar zakwitł na jasnej polanie. Bez transparentów i bez hałasu na pięknej pani wielkie powitanie. Na dębie jakiś niecierpliwy ptak ćwiczy swe pieśni na przyjście wiosny. Nieśmiały jeszcze jego śpiew, to znak, że wiosna tuż, tuż, z czasem miłości. Jednospis leśny teraz dość marny, gdy brakuje w nim świeżych ziół i trawy, więc poza lasem stęsknione już sarny w zimnym zbożu poszukują strawy. Wiatr niesie poprzez łąki ku szosie oddech młodego lasu sosnowego, którego zapach odprowadza mnie aż do przystanku autobusowego. Numer 18 i jak do tej pory ostatnia propozycja naszego kwietniowego wydania poetyckiej listy przebojów, to wiersz Marty Ziętala pod tytułem Miasto. Miasto znów dławi się dymem ludzkich obowiązków. Umiera powoli pod betonową suszą. Roślinność padła, bo oczy suche. Wystawy proponują nachalnie nowe produkty, promocja na miłość. Asfalt zatyka uszy przed piskiem opon, czyżby to ich piski? Syrena rutynowo daje koncert do nieszczęściu. Fortuna ma gorszy dzień. Kontenery przepełnione brudnymi myślami. Autobusy biegną na oślep, na rozkładzie brak upragnionej destynacji. Ściskam bilet z ekscytacją. Uciekam do mojej Nibylandii. Odjazd o 19:60. A ty? Z dużej chmury przynajmniej suche buty, a pokój nieposprzątany od nocnych myśli. Lustro, garść odłamków wczorajszego bólu. Okna w smugach niewypłakanego żalu. Dywan nieodkurzony z niewypowiedzianych słów. Na naczyniach resztki wspomnień po niedokończonym posiłku. Prognoza nie przewiduje deszczu. Katarsis? Jestem zbyt tchórzliwa, by zrobić porządek. Przypominam, że głosujemy na jeden wybrany wiersz. Jury, które będzie podliczało głosy, sprawdzi, czy naprawdę oddaliście
tylko jeden głos. Jeden czytelnik, jeden głos. Taką zasadę przyjmujemy w poetyckiej liście przebojów i bardzo prosimy, żebyście Państwo mieli to na uwadze, że głosujemy tylko raz na jeden wybrany utwór. Ja dziękuję już dzisiaj za uwagę i pozdrawiam. Do zobaczenia w następnym wydaniu naszej poetyckiej listy przebojów. Thank you.